Қазақстан ұлттық арнасында. Биліктің безбен ұстап тұру оңай емес. Бабадан қалған билікке адал. Дәреге еңбек деген кезде. Соңымнан ерген жұртқа әділ боп. Ұяластарының өзі жаулықпен қарауы мүмкін. Хақ жолынан таймауға серт етем. Құзыретіңізге бас иеміз, хан ием. Тұсаукесер. Ұяластардың арасын ала қылмайтын шешіміңді шығар. Бұл қылыш. Ескендір! Жайсыз қабар хан. Ескендір ханзада жазымды. Ондан айырған сен. Жасырынған ниетке дем берген. Бәтима тотыштың сырты сарайда болғанымен ойы қиырда екені белгілі ғой. Хан иеміз Бәтима келгелі нарының төрінен сарай салды. Қызғаныштың жалындаған қызуы жоспардың жолын бөгейді. Хан ием жанда мен ғанақ боламын. Мен Фатима. Шайыр екеуіңнің ынтық сезімдерім мен ымжымдарыңды әміршім естісе, кәлләм кетер. Фатима тотшы келгелі бағым кемді. Хан әміршімнің бар үрметі соған алып кетті деген оймасаңды алып жүр ғой. Бәйбіше деген шідерлі бикелерді ақылменен иландыр, дымын шығармай алып жүрмек емес пе? Даланың дәстүрі бойынша ханшаның тақтыры ханның мұнысында. Сарай сыры.